Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los tham ib zaj neej neeg pub tag nrho rau peb cov ua niam ua txiv los yog tsoom phooj ywg sawv daws tau noog ua ke los yog tau tab tom noog no na. Ntawm no kuv yuav tham txog nkawd ib kwv tij na, ib kwv tij niam txiv ib plab yug, uas muaj ib hnub nkawd tau mus yos hav zoov. Ntawm lawv lub zos mus rau tim qhov chaw yos mas mus ib tav su thiab. Ces hnub ntawd tus tij laug txawm tias nkawd mus yos tua nas, lub sij hawm ntawd mas tab tom cov txiv hmab txiv ntoo tab tom siav siav ces mus yos hav zoov, es mus tua ob peb tug nas los, ob peb tug noog saib mus saib puas muaj dab tsi los khawm tej mus zov no na. Ces nkawd mus pw ob hmos nkawd mam los no, nkawd hais na. Ces hnub ntawd nkawd kuj tau sawv kev ntawm zos mus rau tim chaw yos. Ces thaum nkawd mus txog pem tim lub roob uas dub dub, nkawd mus nto plaws saum lub ncov saum, ntsia rau nram, tuaj tim lub zos tuaj tim lub roob tim mas yeej ntsia pom lub zos nyob pem tid thiab, tab sis lub roob ntawd deb lawm, hla cov roob me ob peb lub mam mus txog ntawd thiab. Ces thaum nkawd mus txog kiag saum lub roob saud ces, txog saud ces tus tij laug txawm tias, ua no na, koj mus taug lub laj no mus rau pem tod ces koj nqis mus rau hauv lub kwj ha hav tsawb hauv ces koj mus saib tsob txiv hauv, yog siav ces koj zov tsob txiv hauv saib puas muaj nas noog dab tsi los noj, puas muaj nas no na. Ho kuv nqis taw roob no rau nram ntej nrad ces kuv mus saib puas muaj dab tsi los nram lub nyuag poov, puas muaj dab tsi los hauv poov tej thiab kuv mus saib ob peb tsob txiv nrad. Thaum tus tij laug, tab sis mas nkawd hais tias mus ces mus ib hmos no, tus kwv los mus pw pem ib hmos, tus tij laug mus pw nram ib hmos no. Ces thaum nkawd mus nyob, thaum mus ntawd ces tus tij laug los kuj tau mus nyob nrad, tus kwv nyob pem no. Ces tus tij laug nqis rau nrad ces nws tau mus yos nrad ces nws kuj tau mus tua peb phom nas nrad thiab no. Ho tus kwv los mus yos yav pem no ces tus kwv kuj mus saib puas nram cov hav tsawb nram tsob txiv nrad ces muaj ob peb niag nas tuaj ces tua ob peb tus nas thiab. Ces nkawd kuj tau nyob ib hmos ris ces thaum yav yuav kaj ntug ntawd ces cua loj hlob tag zog na. Ces thaum lub ntuj pom kev kiag ntawd ces tus tij laug nyob nrad noog ces tus kwv ces tab tua phom pem no ces ib sij nrov pag, tib plig zoj nrov pag, tib plig zoj nrov pag xwb na ces tias, kuv tus kwv tua dab tsi, tua heev tag npaum ntawd li, yog tua nas los tua dab tsi ne? Ua cas tua ua pim ua pag pem li xwb ne? Ces yog zov zov tsis pom dab tsi, tuaj tsis pom dab tsi. Ces yawg hla nws kwj deg mus rau sab tid, nws kwj ha na, hla nws kwj ha kwj deg mus rau sab tid ces mus txog tid ces nws txawm tav sab tid los lug rau sab pem ces nws los txog pem ces nws txawm tias, yog kuv niag kwv tua dab tsi sab tid heev tua tag npaum li, maj mam nyag mus xauj sob. Maj mam mus maj mam mus maj mam mus ces thaum lub ntuj pom kev kiag yav li 7 moos ntawd xwb ntag na, koj tias 7 moos, maj mam mus txog ncua ntawm tus kwv ces tus kwv rab phom ces tawb rawv rau saum tsob txiv xwb na. Ces thaum tus kwv nws ntsia ces tus kwv pheej nrov saib saib nas nrov pag saud, ces nws mam laj muag ntsia tom tus kwv nraub qaum ntsia no, tib tug mas Yuav zoo tus liab los tsis zoo, tus liab twb tus loj li loj mas rau tes mas ntev li ntev mas tsa tes siab li siab rua ncauj tsuag tsuas muab tus kwv noj li no. Ces tus kwv mas tag tua tom hauv ntej mas ua pig ua pag rau cov niag nag ncuav tab sis mas tom qab ces ib yawg tub rua ncauj loj li loj tsuas muab tus kwv noj xwb ces ob sab tes mas tsa siab li siab saum tus kwv taub hau, tus kwv twb tsis pom ces yawg nta loo yawg rab ces yov npag rau tom qab ces tshuab plig pleg nkag loo qua nram ub ces niag kwv tias, O, tij laug, koj tua dab tsi, kuv rau qaum koj tua, koj tsis saib koj tua kuv. Tsis tau na, mus tsev na. Tus kwv twb tsis tau qhia rau tus kwv li os, thaum ntawd na, nws tseem ntshai na ces tsis tau qhia rau tus kwv thiab no. Ces nws tias, Mus tsev na. Thaum ntawd ces nkawd sawv tib txhij sawv tsees los mus tsev ces koj los sawv tsis tau na no ces mus, nkawd los kiag li ntawm ob peb kub ruam no xwb ces quaj hu nkawd ntag na. Hu nkawd ces nkawd tsis tau na, khiav tiag tiag lawm. Nkawd kuj rau siab ntso khiav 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 los txog ncua pem zos na. Txog ncua pem zos ces tus txiv ntxawm tias, Ua cas kuv los peb ib tus kwv ib mus yos tid xwb na, es ua cas es muaj dab tsi los ua rau wb ces kuv saib ces tus kwv mus, kuv saib kuv tus kwv no muab tua dab tsi tua heev tag npaum es ua pij ua pag li. Ces kuv thiaj li tau maj mam nkag mus saib saib yog tus kwv tua dab tsi. Pliab qis qis mus saib yog tua dab tsi, tsam yog tua tsiaj ces mus nrog yawg tua no na. Yawg tua heev mus ntawd saib tua dab tsi no thiab, ntshe nas noog coob heev los yog cas. Ces kuv mus xauj ces ua cas tib tug loj li loj zoo nkaus tus liab los saud, muaj tsis tsuam thooj tus liab mas tsa tes siab li siab saum tus kwv taub hau nyob saum ntoo xwb mas, sab tes khaws saum ntoo mas rua ncauj loj loj tsuas muab tus kwv noj xwb. Nta loo tib phom rau ces khiav puag nram ub xwb, yog tshuav tus dab tsi li. Ces tus txiv ntxawm, txiv hlob, tus txiv ntxawm txawm hais tias, Me tub, neb mus yos lub zoov tid ua dab tsi na? Lub zoov tid ces peb yeej tsis tau mus ntev lawm na. Lub zoov tid muaj muaj dab na, muaj ib tug dab phim nyuj vais nyob tid mas heev tiag tiag li, thab thab neeg thiab. Koj mus txog tid ces thab koj tas li thiab, yeej txhob txwm los sim saib yus puas ua rau lwm, puas muab nws tua xwb, thab yus tas li xwb lauj. Tias, Tsis paub. Tsis paub ces hnub ntawd ces wb thiaj tau mus yos tid. Neb ob tug me nyuam meb tsis paub xwb na. Lub zoov tid mas yog mus los laib tab sis mus coob coob thiab mus yos ib chim los xwb mas mus na, tab sis txhob mus pw. Neb mus pw ib hmos tid ces ib hmos tsis thoob ib hmos ces los tas li li no, nws yeej ncig mus los los zaj ntawd tas li, ces yeej hem neeg tas li li na. Ces thaum ntawd ntshai los, ces txij hnub ntawd ces nkawd yeej tsis tau, lawv yeej tsis mus yos zaj tid li. Yeej tsis mus yos zaj tid, yeej tsis mus sab tid ces yeej tsis mus li txij hnub ntawd los. Ces zaj ntawm no kuv muab tham los li no. Txoj kev mus yos hav zoov, yus mus los mus muaj khub, ces thiaj sib pab tau, kuj yog ib qho tias kwv tij sib hlub los yog tej phooj ywg mus ob peb leeg no thiaj sib pab, thiaj li sib pab tau, muaj dab tsi los lawv thiaj li pab tau yus. Thaum yus tua tua, tom yus twb tsis ntsia, tom yus rau qaum, lawv twb yuav muab yus rho noj, twb yuav muab yus tom, yus tsis pom thiab. Ces zaj ntawm no muab tham li no, thov ua tsaug ntau rau cov niam cov txiv los tsoom phooj ywg tag nrho uas tab tom noog zaj no. Es thov ua nej tsaug.